O whailunga whaavaitaimi e ese mai se oso whainga o le maisela. O whailunga whaavaitaimi e au fiai tale i le pō. I le maanava pe tale i le whaamalo stino. Langona le tau le ai o se maanava. Whaawhainga tā pe a whai e ta alo whaatasi maisi tamaiti. E mana o mia le whaonga aina o se pamu e sili atu le whaalua i le vai aso. A whai e iaini whailonga whaavaitaimi o Lautama, pa ai lau fō mai o le soifua malolo ina. A tonu e mana o mia e Lautama se suinga i ana tonga whitinga o le maisela. O tūlanga nā a tonu e iai le whaopopo ina, pe suia se vai la au mo le maisela. Talo sanga mo se fuafuanga whaatino lata mai o le maisela. O se fuafuanga whaatino le maisela e fesosoani na ia e ilo ai vai la au, ma le taimi e wha ngā ai. E au ngā lea mō lātou whailonga i lea aso ma lea aso, wha pia fōi ma taimi e oso ai le sela. E fesosoani fōi a te oe e ilo ai le taimi e sa i lea se fesosoani, pe wala au se ta avale al whale mai. O le waaia le leie ma whaiuna tau fia ile ma isela, mai le whaalave lave i le olanga o Lautama. E au fia ile fia i ta alonga, ma fia fianga.